See, make I tell una something, eh? Una see this my brother Albert. Albert na problem child. Albert na son, na one kind animal. Albert na one kind brother wey be say na animal e be. You know say when they slap this Albert, you know say I come dey enjoy. People come call me smart. Ah ah, why you dey laugh now? I talk say e no concern me. Una see this my brother so, my Albert, make I quick tell una one thing. Many know say him dey talk well well. Many things dey wey be say una no know. Una see this Albert so, eh? Albert, eh? He no like him papa, he no like him mama one day. This boy, eh? He ready find trouble. He no care whether they hurt him papa or hurt him mama. This boy no care. Una see wetin happen. You know say when they slap this Albert, I do video. People call me smart. You know say before something happen, they go dey call me. People call me smart. Smart. Why you dey laugh now? Smart. Why you talk say e no concern you now? I come say, when they slap this Albert for London, I no care whether they dey go police station or he and the guy, whether they go police station or he wan sue the guy go court o. That one na their business. Na America dey. Na iya we boy na ohia ohia huhua. Iya ivaya gbina. Make I tell una one thing. When they slap Albert, I do a video. He now one man come and say it's not my business. That who they see finish, na him they slap. People for social media who tell me say make I talk am. All of them just gather me for, una know Facebook now. Smart. No be so. Na your brother na. No be so. Na your brother na. Smart. Blood is thicker than water. Me myself know say brother wey I get na useless person. I know. The way people take tag me, come me don talk put. And that moment, I no talk anything. No. Come me know say this one, Albert. This one wey go beat me later. I do video. I come dey chop turkey. I just dey party. People come say, "Small number say, they don slap Albert o." Fear another slap back. I go social media, video full everywhere. I dey see the way he come dey talk. I come do video. I come say, "Oh man, come, e no concern me." Social media people, "Smart, no talk like that na. Na your brother." Ah, he na very rude. I mean, social media people see comments, see my WhatsApp message. "Smart, na your brother now." Ah ah. "Smart, na so you hate this your brother for this kind thing. You say e no concern you." Ah. Na till instantly because of followers. So all these people wey tell me say, "Smart, I don do." Na till change months. Na I come dey say, "Ah no, na what this guy do no good though." Na till start. Come dey give this guy woto woto, woto woto, woto woto, woto woto. Albert no understand say sometimes wetin I dey talk sometimes online dey work, but he no understand because the sense wey I get, before you go get am, you go tey. You no go fit get am for this life. Maybe na the next life when you come life, na you go fit get kind sense wey I get. But this life dey so, he don already miss am. He no get sense. Me no. I understand all these things. Me already know say Albert no get sense. I know. But I just say, whatever, what to do? I come dey, ah, papa, I come dey give this guy woto woto. Ah ah, this thing no happen na. Why you do like this na? Today na this boy na come dey talk about me again. I no send am make he fight o. He dey coop up people. Na so he dey try people. Albert, shut up. Gunuwe, gunuwe, gunuwe. Uwe tuwe ye zozo. Albert, make I tell you something. Na you dey tell people say I dey threaten people. Albert, I no dey threaten anybody. Na you dey curse me. Na you dey use am take dey sing every day say na so, na so I dey cut. Many people wey dey view me, they no dey see anything from me, but most of them no know. But once you don talk am, they come feel say, okay, this man was dey cut. Cause you dey talk am well well. So I come say, ah, this today now, somebody come send me message. They come say, "Smart Obase, All na Albert Nwebi Adeba, no be Albert. We no tell you say very soon, say this your brother na betrayer, say this your brother na useless person. We know say very soon, say he go talk about you. Na wetin make we first talk, we first call you say Small Number say, "Egwan ye matter na wasi ayi." You know say Facebook too big. Some people there, you say, "I don't even know." Small, no be so now, or twin now, blood is thicker than water. Ina wo oh no na na. Oh, gbe me ba hwe, because anything about my matter, Albert Wara. If Albert get opportunity to talk my matter, ooh, he may slap am, no fear, no let am slap back. Oh. He no just say this Albert na very useless person. He say he train his children. Say if they slap them for school, say make they go tell teacher. But beg even the boy na wa wa. E na omo, ave mu omo no na train. Ona train no more talking about. Wait, that rotation wey he get, he dey feel say as he tell you, you know, Albert no go school. Una know Albert rotation. See, make I tell Albert, Albert brain, e dey my hand. Make I tell una. I go fit operate Albert brain. Make I tell una the way Albert brain dey work. Make I tell una. Albert feel say, as he tell her daughter say, if somebody slap you for school, go tell your teacher. Albert feel say na the right thing he dey do. He dey feel say, ah, abroad, oyibo, make everybody dey follow the rule. And he no know say sometimes he dey make mistake. That one na wrong orientation. Okay, if anybody slap you, most school when children dey, most of their classes, camera dey. Number two, teacher dey always dey with them. You dey feel me? So most of abroad for here, children, their school, e no be like Edo State own. Most of their classes, camera dey. So any charge wey go push anyone inside, the camera go show who first slap. He say this boy dey tell his daughter say, if somebody slap am, say make e no talk, make e go tell a teacher. What about Albert? What about somebody now come take sharp object, maybe blade, come use am, ona ya vie ovi wao. Aike mwe ovi we sosi to emi sunu. Udo we nu we fiwiri gbe. Fuen we. Maybe we ovi we ni, mo vani mwe blade. Oga de gbe yi. O vani mighty fi blade. Maybe emi esunu gbe. We ni ya fiwiri gbe. So, o ma mu a blade na the school, o ya vi ovi we gbe. Uwe ne gwa we ne fiwiri gbe. O ne mi ni we ma vu we ovi okana. Owu wo je school se, but we ma, we ne rere. Ni me, ime ihamu we na. Ovi ne, ihamu we lare. Omo na gbo bi we school. Uke kame ete shawa. Ka gbe were gbe ne. He go say, "Daddy, yes, daddy." You no understand. Ka gbe were gbe ne. Iwo ovi me, wono se inahama we wenu gbe were gbe. E ti wenu ga gbe na we school. Listen. E ti wenu ga gbe na. Gbe were gbe, 'cause umana gbe were gbe. E do we the class ni, oso an try we. We yi gbe were gbe ni, e do we, o han ge gi mo boyo we in the class. Ve about here koko ovinye. Ivi ebi ubi, e ka me ya gbele livia o. Albert, where the omo, uwe we are. This my brother, he is fighting, he threatening people. I no said that. And no be if I come, who dey fight for you? Albert, na you dey give my parents problem. I talk to say I no get papa, I no get mama. Albert, if you like, make you do video. If they like, make they fight you go. Yeah, I no go talk one thing. I no go talk. Me dey secure my parents well, but you no dey secure them. You dey talk. You know, Albert, you know say police no dey our house. Nobody dey guard our house. So. But na me matter. You no get level. You no get anybody. Na match you dey. See this boy. This idiot go say na so me dey threaten person. See this Albert, eh? E dey see say I dey threaten person, say they wan put me for wahala. Make una ask am. Na himself now dey fight, person now dey fight now for UK. You no see as e take stupid. Me wey he dey talk, I dey my bed now for America, dey fresh. I never had that problem before. But he wey dey advise himself, he and person now get problem now for UK. You no see as say he no get sense. He dey advise me. He dey put himself for problem. Me wey he dey advise, I never put myself for problem once. Hey, this Albert, Albert, I'm going to tell you this today. Tomorrow morning, anytime I take cash you online, I'll do video. You know why? You know why I want to do video to follow you? I want to make you give us respect. I want to make them don't insult my parents again. And now me will make you stop video. Sometimes, Albert, I might tell you something. You know what I'll do for this live video? E get where you go reach 1 month, you no do video. Yes. You get page, fear no let you post, because if you post, smart go enter live video. And person like you now, let me tell you something. No be me you now face police take dey threaten. You una dey tuwa, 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 ho, hoa. Man, now. Tuwa, ho, hoa. Nigga, more one thing. America stage, you stay here UK. You very a country wa. Wa be boy na no gbe na na. Oh ya ho wa be any country. Wa eva gbe na be any country. Wa eva ya ho wa be any country. America. He wanna call him in a way. Ọtí me nan wa when me ve de bana. Ọgbẹ me va hue. Unta boy na hiye boy na. Ọma ese ameli awasi. E nita ona wa de yo. Ina we imahamuwa. Egbe na do weni. Ina we smile. You be correct man. Ime we yo to na vishi. Ma eva no call we. We no we ya dima. Ina we. Imahamuwa we, we boy na homa na deba. E ba me kika muwa. Mi aga rove boy na wa we wa da meki. Wa be hu dana. Awe edi mantari koti. Edi e yone. Wa ya ho wa go do. Ohwe we ni amu ene boy. E boy ani eji. Ayo gbe wo bi. Wo kan me kan wa wa fia tu, tu wa ho la ho ni. Wa ho la ho ni wa we boy na. Wa ho la ho ni. E na we boy na we na we la ni. Me. We don tell me ya gbubi mina, mina, mina si ya mo we. O be boda we yi we gui. We no we gbubi ni, wa no se no na gbubi. Me. We dey worry ma, we dey wala. Ozo na hi. E no ha ya so we UK, odo so, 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 ogbe 50 years we UK. Ono nana. E boy na oteme na, oteme ogizwa. One was like, Nina we ogizwa, is this. Yahweh, e boy na, ogizwa. Ome mi no se ni na tai. Ozuo na mae we gbeso. Even ime u gbeso, okle e kosi ni e. But ozuo na ke ti bere ni me bere. Ugbeso. Ozuo na na. Ego na red state ya na election. And can you imagine where court Where you are in midst of a man of where show in your record. We are going to do a leg Ghana. In your fair record. But where got re mistia? When we no see, when we near Hama, we are bad. When we mistia ni, in your watch smart, you know. In your almost, oh, only one thing, ni na like a blue. A blue, a colony. Wait, ni zedo. Wa fe fe, o, wa fe fe, o, wa fe fe no re again. All view me na. Ima e cut nu je. Ima no na je, ima no na je. But wa view me ni zedo. Ima ke court wa we fe jin wa no view me now. Emi no zie. One thing ni like e blow. One curtain ni ante blow. Emi ni like e curtain ni oni ona. A blue curtain wa mi ni, eh? Umanare court, unare keniyanji, iyangu wegwan. And number two, owa na press we keniyanji, iyan lele omani gui we wagu we press ona ama iyan kwe. 'Cause we ne running, iyan ka bo protect you we someone no ro. Iriyanji. But ona ga e court of e. Umana ro, una ne kiniyanji. Iyan we nu pa be kiniyanji re. Iyan wu ro, iyan hu e be. But when e blue je, umana ro. Una ga re a midst of iyan. Or when we iyan na ga e 30, iyan na ga e 40. U ro ni, iyan wu anything. U e ti ga re, u e buyan. We so iyan we, iyan we oro, iyan we oro. Iyan zayo we. You understand? Iyan zayo we. So iyan e mai no ka bo violent ni. We so uku da mi we e blue gbina. Uhe we e mata ni ugly wa dinya kaka bo. Ano ba tun ya se gbina egbin ya e fo iriyanji. But we una re kiniyanji. Hardly iyan suffocate one. Egene abas na na election. Ina fe ni ga lele gui. Iyan fefefe. Iyan we gbe Sabbath. Many things suro. Beni me ye nana. Me giri ye kabat. And number two, ibe ri eke, oma ibe kan we kan. Number two, imi awe kan mi ye wilare. Oma kan we kan we, but we giri ye wala re. We when ni me ti ma tu we ni me di ba we, me ba di ba we, but we ta ne ma we ma mi we ni me we video, but imi awe we video ha me wilare. E wala nu we di ni ji me viri me. Abat we give the wala ni na mi ji me. 'Cause we na re wala ni ya, we na ti want so mama gba. Imi awe awe video we akata we mama ge wu wu da. U ma understand? We when ni me di, we when ni me di ba we oma kan we. Oma mi when ni me we video. Na that say we me ga we video. Megi te ma tu were, but so, e ma tu ni me higa atare. Imi a ham we when we dey plan read am. Abat, you know what? One police have no tieni. We ma wetin me ti London with police. I hamiya we ko bon wa la e UK ni. I hamiya we u di e plan ni de damage e wa. Abi ma e. Number two, ina do gbo bi. I hami police we no say ni na gbe boy na bi. Ba me e wala nu mwera meje meje no. So, ni ya won ni we we live video. We ma wetin me ti won ni Abat. Abu ma wetin me ti we oni emi. Ayi police afeni we ti ni ogbo express so afa eke so na. Iya to bi ya we won we we lare. We yi we mu era vi ju ye wala. Abi we ma Abat. Oiwe tue da se webo. U da se webo. Nonsense animal. Meno re America, wa no re UK, wa ya wulo kwa ve ne UK. Wa we boy na, wa ya wulo kwa. Mena te ya mo we boy na. Me ma we omo ni me gbina na we ode no. Me ma we onwa. Onwa me gbina na ewe. Ewe ni ya gbo bi omo ti fi wore gbe. Odo aso. Wa o wa. Me na we ni bete we okay. Ubi ni oda me kakabo. Me te gie yo, ina te gie. Oma kame. Awe ma so if we Facebook na follow us so. Abi ko so, ibi so. In America smart area now. To no igi. E only ka call him. E me do ya change you no. Iya the way smart thing, burn sika that water. No matter what na, we give me away na, or twen no, or fwet we, wherever be na. La wo wo. Ve no je na la wo wo support e. Ina how many way? Uta teve na hi ogbe me ba we. Egbe me ona worry yo. Iya we worry smart ye worry la o. Veni ya gbo bini odimagbe. How many hours? E na change you know. Me na sata we ah. Abati. Omo no wa gbo bi. O da ka bo. Me na so saga ini. O ipe eni na le la wa. Ugbe so. E wa fe no do happen dey no na give Abati no ga fi be. Iye ibi to ambege e victim ne. E na so le la wa. Oh Lord. So we no worry about ozu Abati hin. Abati hin ye we. Oye vi nya we video. Mega hu. E ma gbadu imese yen. Ona we no so ke fi beg you me. Women always when they ozu na tavena. Or we we content. Or we be many me. Nika ma ozu na. Iye content creator. When e Dino Melaje page ji, e dey a page me ji. Iwe editing video. Ugbe page me na e Facebook no. Ugbe so ya ari na yi. I on a live video me. I wa ari na yi. So a page me no. Mo emi ni hia mu yo Abati iye content creator, iwe content. I gwali go ve Facebook. E o. Ruda we na we Facebook. Rude ene nuviore. Rude wahala nuviore. Rude manu tiebona. Rude manu lili wene. Rude ezo nuviore. Oya me guan. When does it na guan? Dete we ra me vijene. Ewe bunyaji. Inya stay Nigeria. Wa me wa fe na Abati le gbina na. Yi guan. Ubi ni ya gbe na. Yi guan. When no see. Iwe after all. Ira we me je me inya stay Nigeria. So o ma de come. But ni ya na ro wa ni. Awon ba ga di ya. E police ga di ya. We have a deco, EJ deco. E police oga de. Obaseki ya fe no na basi gberana. Ewe bo Obaseki je. Owo kha Obaseki je. Abati ewe bo je. But era mi je me wu. Iya redo, iya rowa. Owi owa ni sefe. E police ro. E agado wani. O teve reason oni emi. Oni emi so oni megi. Okay, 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 we mi hire mi live video. Ila line. Izeke secure. La o wo mama ge boy na mama ge because yen pege mi ni me bege. They talk bege mi ni me bege. Maybe ya egbo bi. Ma bege emi so ni me una e video ni me una. Gbo si we e boy na bege emi ni bege. Iya ke gbo bi na. Ika we video kakabo. Ina awa Abati. Awo simi afe me do enya tasin. Iya bege video ke iya we smart. I on o tu na we o tu ya gbuna na. Ama hama we o so na o so ate mota we ban. We ma we e junkie Abati. We o me no. Ina we my brother yeah. But what to do? Wetin ma go do? Wetin we wan do? Ina we my brother. E ti ma te. I ma te kan te gwan yo. Abo sabi man no ma me call him smart e di yo ifo me na de. Smart gbina no tu e ina do latin ina gbina. E feju afina do. But so Abati all we e threaten no man. E come one thing. E threaten anybody. We mi de Facebook na. Or my like on Facebook. Always manobaze o. Or wa threaten me we mi on there. But una Abati na ana me here we e dey threaten no man. Unu ana me here. Already threaten no man. Abba the one where we met threaten. Abba come one thing, he threaten anybody. And number two, humanity pani ni have using ya yawo. Ruda we na me fi begiyan. O ma na ge na ni ante opa ge. E ge ni. Okoma ni ni na Nigeria. Imagine maybe because me, I dey very popular. Most of them fit know me. I fit not know them. When they ya get in my two way, me not okay, me not be a little be guan. Me me we on one me be gbina na basi. Me we on mo jana we on gbe me later. Away. I tell my brother not to fight for me. He threaten people. He could have been doing content. Oro na. Away, he don't know whether he doing content. Albert Larry, nimbola mi yewe ho. Iwe content. Iye content creator. Albert, he also with Facebook. Vene, oma me Facebook page. Irine. Owe na edilo melaye. Edilo melaye gben so. Ohe la jan wo wa. O record egbe. Omo e Facebook. E page ohe no. Ono ze no na. Even e page mi na ye na. Ruduwe mi na ye a we saga. Cause we ma ke de ra vi jwe ro wa. We ma la ke ra, o ma la ke jwe. So we ma ve ke we de mi sun da nya o, oni ma de kan we. O ma kan we. When even we like, I said them on that log we, cause e we bo ni je. Era vi jwe ba kan ore do state. So we ma ke de mi sun da nya to, oni ma de kan we. Ono ze du wona we wadu wadu. Nuna we ni, cause o ma ke. A small boy na ogbo bi. We laja we don gbime gwan. E gbime we na wa fiogo. We na te ma te smart ye. O wa se gbime u wa ranu. E boy na o mu bi fio fio u wa we. Owo kun e, mama ke o vi we e boy na ogbo obi nenia. O ma ki we fu regbe. The same orientation. O we we kamu ovi we na we. Wa gare school. Iya fi we bi we school. E fi e we regbe. Ya ka me eti shawe. Eva ina wa woke o eva party na. Ah, but do me one thing, eh. O me kino, o me kimi a wes we Facebook na, o me kimi we a mashe ilan se ya di e UK ni. Ya ise UK e gwale hospital pa. Ye wa gwale hospital pa. Iwa mwe ambulance a di wa we. Iwe ni, iwe nula we. Iwa mu we are psychiatric straight. Yeah, yeah. Iwe ke wa mu we are psychiatric straight. Iwe lo la wo wo. E ba ma ke go timana e Facebook ki. We no ki ji na gi ma. Wala wa gumen check e roge. Wa sho de re boy na gba. Te iya do mu mi a fele le wo. Iya do Westry, iya do. Aye. Even the doctor, the result nuwa mi e ve. Na, na. Iya do we. But normal level, yeah, dem go tell me say wahala dey, 'cause wahala dey. Me no say wahala dey. Me no say normally Albert get problem. I know. Because the way Albert dey do, I never see any human being wey dey do like Albert. No. Even though say somebody dey do politics, even though say somebody dey support Governor Obaseki, but the way Albert dey do, the way they do, if you study Albert very, very well, you know say, e be like say problem dey somewhere. And the way he dey do so for this Facebook, I talk am today. I say me wey you just follow just get problem so. Now this one, he dey feel say as he talk am so, me no go do video. This one matter wey he talk today so. Albert don't know say na him career e your end so. Ma dey something. Now me una dey use police take dey threaten for abroad. Albert don't know say me myself I dey messian. Albert, write something again. If you ever mention my name again, talk say na so, na so. Okay, wait, may I teach you lesson now? Oh, now you know that you dey call police for UK there. You and this useless police when I carry wire who have any London wire wulo wire wulo kwa. Be the UK. Kwa ke police ke boy na fefe wire wulo kwa. Wire, wire, wilada. Tukia Zaga Magbo. Otien dan. A betrayer dan. Omagbo wehin. Me pa yekuwe na. Yekuwe. Toye go. Uwe we yan take you serious. Osu no mama. We no ga are Edo State. O ma gi yan gbu obi one day. E UK around gbu obi. Omeme no mama. Omo no, mira we je gbuto. I first tell people say Abba na useless person. I no go join. Now wetin make me feel laugh. People come call me. Thank God say all those people now they don't dey call me again and they sweet happen today. Or man get calling me. Eso we ask my top say egbe wo me. Ma wa we give video 12 na or 20 de gwa gwa. Ina we pa. Me ma ham wa we body wo dano. De gata. Wa we mo mo ask me. Ya ta wo da boy na he. Wa ta we smart. Respect. Omo we no suru na. Awa mi o. Owe. Ima one also party me. Ino to no ma. Apa de homo one thing. Ina we gbe hon we. Ni me teach you a lesson now, okay? But I want mo we police afen we TV London ni. Uma we TV call London. I can mi ya emi so. I uma we TV muwe ye me. Uma. Abi uma. I may come when about. This is gonna be my warning to you today, this night. Albert, ina wore gbe hom unu wewe uta we live video we record. Tihia nyue o. One. Ina wore gbe hom unu wewe iri threaten our Facebook. Tihia nyue o two. Ina wore gbe yin hom we iri we wadu wadu. Odo ave problem na we must wa. Tihia nyue o three. Albert, you are reporting with my police. If I'm a police we omo diokin, but omo no ho huakin. Urie wa la nira we jime wa. Is one video la jan. Ege ni e UK ni we jini sefe. Iya no hamu we la re. Uwe re UK na nu we do awe mi a. We mi, we mi mi. Abi we my Albert. Ya re gbe hon nu we. We smarty is threatening people online. Ina re gbe hon ni nu we. He may come when Albert, he threatening anybody online. Omo ni vie picture ke afela dan ni rovie. Omo ema no we lele we we saga no. Ena we vie picture afela dan. Very me viogi me la dan. Ena we viogi me la dan. No be people dey share my video dey go. Why I no dey too dey get problem with them? When you have a video me la dan, eri me ya viogi yen, ori yen la dan. If I ever hear am again for your mouth, say na so I dey cut. No, so wetin I use I take see. And if I ever hear am for mouth, na so e dey threaten person. Ya re gbe hon ni wo nu we. Wa ge how can turn we Facebook na. Uwe mi hear we, Albert. Wa ore live video, ya we live video. He drop a view, 'cause me ma hear. Una gbe 5 hours in online. He gbe 10 hours in online. Or where we made the anything. He wa re, he wa fa me you talk. He come ya la re, o me me na, o we online ne wa ze yo, e wu dano. E wa la o, o viore. Wa ze yo, e wu dano. Omojo no gboli iwe webo. Omego wu dana. Always smart up as e. Ima onu la we webo. I mabu we na I la me. Kobonu wa la UK na aoma gbano. Wo ma no so we Facebook. Eri yan threaten we gym. Uga are gym. Eri yan threaten we. Unu gba we America we. Me de we eri yan threaten me. Ula UK wa soro sore. Eri yan threaten we gym. Eri yan threaten we. Wo ma no so wo la video. Omo, otien dan. Me lenu we ne, veni me ya lenu we, eh? I was ya fe no ti lenu we, no ti we de ba we, ya fe left wa, Here is my number say my day some other party now. Undawa no. In a way, if I have one unda no. In a way, me young boy, be we me na gear. One of us man up say, why you dey? What's the una gear? Why go get smarty? Blood is thicker than water. Wa beg if we don't have it now, baby. Me we a useless person no. Or we me rovi ye, me a de ba ye. E boy na rizwa. Me buy my brother Koboni me kiri here we laughing me now. Me me mi otie no ho ho se boy na de. Me me mi otie no ho ho sabatina in my me. Oh, we live video. Oh, zona we live video. Oh, threatening me. We area America. Oh, in America. Hey, boy, now we uvio ha me him America bad. Now the Albert, e be no gu we sorry me Albert. We ga gwi me go we London. We North America. We are we area in me realist. We ma we na the two we try me. Ya le gbe honey mi wunu we. We a small that small we the America make us answer this thing. Ya gbe honey mi wunu we. Or even e get your gbe. Cause you didn't use that word. You say about the America will call and call and make call answer wetin answer wetin as no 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 hola hori. I can't arrest in America. How you will Larry? Wait, they didn't wait. They didn't wait like in London. Aba we make a 5 years in London. No. Aba we me no gbe le years here in America. Me no gbe straight level years here in America. Eh? Me no gbe level years here in Yankee. Where you may ta egbuwe. Simadoba say, blood is thicker than water. Now I tell them, say, man, no man now. Blood is thicker than water, not be this one. This one animal. Albert is in a, or in a, omonia muria. Albert, our Albert, Albert, we have Nigeria. We don't Albert, how about black person who don't get sense? Una know wetin una go dey do Albert is this. Albert a real life video why he commit your A. And you people should not support him. Albert na useless person. Why support him? Omadano. Omadan, oh, go, a boy now. E o teme. Omadan boy na him. Very me, a boy now, all mira me jeme ye e wahala ne. Ugbe so a boy now, all bully give a Facebook, mega make a call. A boy now, once any now make a call. He man no want my life away around me jeme. He make a call, okay me here, 200K, okay, my ye, ekpo very. I make a call, eka. I will be, I say Morocco. Eh? Uda na Albert, ona ari kupa. Wuwe no we na we lele o, ema ve gbuli gina. Iya na calling me. And uda na we me must save the whole wide world. I'm kafe na osimeji. Ona ari kupa. Imae, ona ari evai. Anye me wala with somebody you. So, oiga, they say you kill. Oiga ari evai ni. Imae ke no ga aje. So I push off in the river ni, iya take a plan. Okpana calling me. The, o, I mean, a Facebook me. Because most people, iya even number me. Over call me Facebook me, WhatsApp number. Or call, or call. Ah, Imamu. Ona gbegu me. Ona we bros. I beg. Pick this call. Very, very urgent. He get the number. A UK number ke ade. Ah, in that way. Oh, na. Okay, we bros, I beg, pick urgent. He might not stay. Anywhere pick. Mene pick a call. In our phone. In our alpha. What's the level? He say, bros, Where we all dey so, we all dey one Africa kissing. Some people now, they already plan to buy your brother. I know say you are no dey too play o. I know whether you fit call am, make e comot for that place. Ha! Oh, he die. You know my brother. And if say or team na or block me, block eh. My vin ye go. Ha, me hear she me na eh. In a way, watching na other way. Or if I want Africa kiss up, but many people no river ni iya malake, iya timatage, and iya di river ni o. Ye river, but ye osi aba, but ye river via zio abati kiri. Ah, in a way, in a kind of way, who never or river ni. In a way, I beg Baba, see wetin wan happen. Ye block me, me mighty calling ye, or block me. Then they go say we me calling we Baba. This Africa she wey you dey so. Yeah, wa plan Ivani, by Ivani re. So me mighty calling ye. Me na have the guy wey ne worry we at least we no try. No river ni. We no river, we no record. We or many body no how we no attack because any about na ye we politics so Ivan Yave do. That period so on our way Irima do buya de jinya threatening here. In the hand with the boy. Now we maintain trying to make call party or block him in mighty cup on your river ni. In a way we on our own. In a way, in a way, in a the number, in a as in number, in a way, call me WhatsApp, call me video. E bona gre wa call me video apart river, e ma river ni. In a way, when wa form bu uriva a record la wo. Anybody have no really push out bad la wo record in ya we. E boy na wa river ni. God so kind. Any very very ni ve talo se. Any na do pa. Ọtụtụ ma we ọrịa eva ni ọma kọli me. So enye soro ni uno ot en na me do atale enye so ma ta mi. Ever since me come here we no so no. We e laugh na. Una mi otie no e betrayer. Very me pronounce ve na we. Ọma ika me kembu na o. Ọzọ my way my sorrow no do take advantage ni. How the way Omaika smart, I way smart mate wari Omaika. Oh no, oh na my way. If I so no take advantage ni. Awe mi is smart Omaika smart we. Eh? Oh na my. Anyhow, guys, you guys good night. Make I sleep tomorrow. Tomorrow morning, catch me like tomorrow morning. I will do live tomorrow. I beg, if una see about online, make una send message. I beg, una tell about, make about only talk about politics. Me about now don't talk to enemy. And this enemy so when me about want talk to so. This enemy so he will reach 1 year. He will be now. Me where you police you are threatening. Where you get case with this idiot will slap you. Now they are bad, like me where police threaten with America. Ya regbe ho we eri ta we eri records we eri threaten over. America wa na. He may come we na. America wa na. Emi ake call UK. Team you are hamu we na.